Мӕгуырдзинадимӕ тохы программӕ дарддӕр ӕххӕст кӕнынц республикӕйы социалон контракттӕм гӕсгӕ Горӕтгӕрон районы куысты ныллӕууыдысты 33 адӕймаджы. Цавӕр дӕсныйӕдтӕ равзӕрстой, стӕй куыд аивта программӕйы архайджыты цард, уый тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕг. Коцкиты Виктория ӕхсӕз мӕйӕ фылдӕр агуырдта куыст. Алыхуызон сайтты, газетты касти ваканситӕм. Йӕ зонгӕтӕн дӕр-иу афӕдзӕхста, фӕлӕ йӕ къухы ницы ӕфтыд. Уый фӕстӕ ӕххуысагур фӕсидт Дзӕуджыхъӕуы куыстдӕттыны комитетмӕ. Йӕхи бафыста хыгъды. Сылгоймагимӕ мӕгуырдзинадимӕ тохы программӕйы фӕлгӕты бафыстой социалон контракт. Хъӕугӕ гӕххӕттытӕ куы ӕрымбырд кодта, уӕд ын куысты бынат дӕр снысан кодтой. Ныртӕккӕ кусын райдыдта фитнес-центры. Встала на учет центра занятости, ну, где-то в течение полутора. Куыстдӕттыны центрмӕ бацыдтӕн ӕмӕ мӕхи сӕрмагонд хыгъды бафыстон. Дыууӕ къуыри дӕр нӕ рацыд, афтӕмӕй мын куыст ссардтой, мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд. Ӕхсызгон мын у ахӕм архайд. Программӕйы ӕнтыстджын архайдӕн йӕ иннӕ дӕнцӕг Гулиты Сӕлимӕт у социалон психолог. Куыд радзырдта, афтӕмӕй йӕ куысты бынат куы фесӕфта, уӕд куыст ссарын фӕлвӕрдта ӕрмӕст йӕхи дӕсныйады. Уымӕ гӕсгӕ рады слӕууыд куыстдӕттыны комитеты сӕрмагонд хыгъды. Полгода состояла в Центре занятости на учете, после чего мне позвонили и предложили работу. Ӕхсӕз мӕй куыст агуырдтон, уый фӕстӕ мын куыстдӕттыны центры радзырдтой мӕгуырдзинадимӕ тохы программӕйы тыххӕй. Афтӕмӕй бафыстон социалон контракт. Мӕ мыздӕй уӕлдай ма 10 000 исдзынӕн, уый куы базыдтон, уӕд мын уӕлдай ӕхсызгон уыд. Хъӕугӕ гӕххӕттытӕ ӕрӕмбырд кодтой ӕмӕ мӕнӕ кусын. Социалон контрактмӕ гӕсгӕ горӕтгӕрон районы куысты ныллӕууыдысты дыууын ӕртӕ адӕймаджы. Сӕ ног разамонджытӕ куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй программӕйы архайджыты куыстӕй сты разы. Каждый месяц мы обзваниваем, нам приносят отчеты. Программӕйы архайджыты тыххӕй ӕрвылмӕй ӕмбырд кӕнӕм информаци, ныридӕгӕн ма кусынц ӕви нӕ, уыимӕ ма сӕ ӕнтыстдзинӕдты тыххӕй дӕр ӕнӕмӕнг бафӕрсӕм. Ныридӕгӕн сӕ разамонджытӕм фиппаинӕгтӕ нӕй. Куыст ссарыны социалон контракт у комкоммӕ ӕххуысы хуызтӕй иу. Программӕйы архайджытӕ исынц паддзахадон ӕххуыс. Мыздмӕ ма ӕрвылмӕйон фиддон 10 059 сомы цыппар мӕйы дӕргъы. Выплата производится в момент поиска работы, три последующие с момента трудоустройства. Программӕйы архайӕг фыццаг фиддон райсы куыст агурын ын куы райдайынц, уӕд. Иннӕ ӕртӕ та куысты куы ныллӕууы, уӕд мыздӕй уӕлдай. Ӕрмӕст бинонты хъуамӕ банымайой ӕххуысцухыл. Ӕрмӕст уӕд бафыссынц семӕ социалон контракт. Ныридӕгӕн Цӕгат Ирыстоны куыстдӕттыны комитет социалон контракттӕм гӕсгӕ куысты бынӕттӕ ссардта 376 адӕймагӕн. Программӕйы бацархайыны тыххӕй республикӕйы цӕрджытӕ хъуамӕ курдиат бадӕттой куыстдӕттыны комитетмӕ. Уыимӕ ма сӕ хъуамӕ банымайой ӕххуысцухыл, контракт бафыссынц фараст мӕйы ӕмгъуыдмӕ. Дзӕдзойты Фатимӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ.